Yimna Bala dengan Hendrik Sambolani. Mari kita Da'mi masaleo saba' 4 ri meni tinde lan. Iyo, da'mi masaleo 4 ri meni. Natarima duka bangsia tu uang biru, uang merah. Yang penting bukan koin. Iya, tarima bangsia. Oh. Nah, parallu tu pengantin ma'toding saba' nang biasa ma'tari ma'gellu tinde, ini jadi nang biasa ma'gandang tu. Yang di depan. Pamnangi. Oh, kurre sumanga'. Iya. Oh, pa'toding duka bangsia ki dipassambayanganni. Iya. Pa'toding duka bangsia to ki dipassambayangan. Misa' mo meni, 3 mira meni. Saleo koi. Yo, kurre sumanga'. Ianna mangka te pa'gellu dako', la mentamaki' istirahat. Na iatu la pimpinki' lan doa dauki', Ibu Pendeta Sherly Bagasing, S.Th. Oh, kurre sumanga' siambe'. Na torro memba'ka tu jona kaleta. Oh, 2 mo meni, 1 kurang. Tiro duka kita tu kamu to ma'gellu, ianna tae' mo tau sumalong, paupu' ia to. Iya. Ya, ya. 3 mo meni, tae' mo tau sumalong le. Oh, di siapa di Kak Ibu, kurre sumanga'. Kurre sumanga'. Iyo, passakkemi kita tu ke teng kita sumanga'. Inilah DLP Toraja Channel, ikuti terus, tonton terus. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Thank you.